Ramadan, buleuen neurangi até geutanyoe. Man apabila até geutanyoe ka gleh dan ka bercahaya, ka bersinar, até geutanyoe hana lé sempit, geubri bak buleuen Ramadan nyan, yaitu saboh malam Lailatul Qadar, untuk keudekatan geutanyoe keupada Allah. Apabila geutanyoe ka toe deungon Allah, hana lé nyang kureueng, hana lé nyang kureueng. Pakon uroe nyoe geutanyoe han item toe ngon Allah? Karena proses dari buleuen Rajab hana tapeurayeuk, buleuen Syakban hana tapeurayeuk, paléng buleuen Ramadan cit ka hana taanggab nyan buleuen rayeuk. Maka han meurumpok keu geutanyoe Lailatul Qadar, keudekatan geutanyoe keupada Allah. Tapi apabila lhée buleuen nyoe, dua buleuen nyang ka u likot ka lheueh tapeugét peusiapan, aléh nyan tajalankan buleuen Ramadan deungon peunoh keupatuhan geutanyoe keupada Allah, barangkali Allah akan geubri ibadah geutanyoe pada malam Lailatul Qadar. Sinan kheueh tanda keudekatan manusia deungon Allah. Apabila manusia nyoe ka lheueh dimeurumpok, ka lheueh dilalui Lailatul Qadar, jih ka na diibadah bak malam Lailatul Qadar, hana lé manusia nyoe nyang ipeugah harat bak gob. Hana lé harat, hana lé susah. Sabab geubri keuteunangan lé Allah. Tapi kadang-kadang uroe nyoe geutanyoe lam pumpéng taduek harat. Lam pumpéng. Lam pungeuh taduek tapi harat. Igob lam nyang diyueb bak meuria iduek seunang. Pertanda bahwa hati berbeda. Hati ureuëng kaya nyang hana ibadat mungkin berbeda dengan hati ureuëng gasien nyang tawakal kepada Allah. Maka nyoe kheueh keulebihan nyang geuberikan lé Tuhan bak buleuen Syakban. Nyoe geutanyoe harus taingat deungon seupeunoh-peunoh ingatan. Artinya beumaksimal taingat. Sabab untuk terakhir pengajaran lôn tuan sampaikan uroe nyoe, bahwa na saboh hadis nyang disampaikan lé Rasulullah, lôn bacakan maksud daripada hadis, bahwa lhée boh hal nyang seunantiasa beuinteraksi deungon geutanyoe manusia. Hana manusia nyang hana beuhubungan deungon lhée macam nyan. Tapi lhée macam nyoe nyang paleng seutia itulah simacam. Nyang peurtama seukali, hubungan geutanyoe deungon geutanyoe, bandum-bandum geutanyoe, hana geutanyoe nyang takheun hana peureulée keupada harta. Mandum ureuëng peureulée keu harta, seukalipun aneuëk manyak ban lahé, ijih peureulée keupada harta meulalui makanan. Jadi, aneuëk miet ban lahé cit ka geuyue mo lé Tuhan, geuyue lakée makanan. Berarti teuka aneuëk miet nyan jimoe teuinspirasi bak ureuëng chik jih aci peutamong makanan, aci bi makanan. Seuhingga ureuëng sampoe tuha sampoe neuk maté mantong geucita-cita keupada harta. Neuk maté padahai hana peureulée lé seubeuna jih, tapi geubri lé Tuhan seumangat untuk kumpulkan harta. Nyoe hana bak tailak. Nyang namanya manusia, atra nyoe pasti dipeureulée. Geubri lé Tuhan beuinteraksi, geutanyoe mandum-mandum peureulée keupada harta. Keumudian nyang keudua, manusia geuberikan lé Tuhan peureulée keupada keuluwarga. Geutanyoe hana ureuëng nyang takalon lé geutanyoe ban gitu ganyang ka jeuet keu ureuëng geujak mita glé sidroe geuh hana. Bandum peureulée interaksi deungon manusia. Han seb han jeuet geuduek bak saboh gampông, geujak duek u gampông laén. Nyang geujak peuglah droe geuh ngon hana ureuëng hana. Mandum peureulée keupada manusia. Nyang keulhée, manusia nyoe peureulée keupada amal. Tapi dari lhée nyoe teuh nyang paleng seutia. Takalon uroe nyoe, dit na geubri wewenang lé Tuhan ureuëng keulola harta. Ureuëng keulola harta, igat nyan beugitu sakét nyang na geumiliki jeuet geutasaruf, geukeulola harta seupeurtiga dari harta nyang gobnyan miliki. Gobnyan ka jipeutamong bak rumoh sakét, ka diopname dalam ilmu medis, gobnyan ubeuet keumungkinan akan puléh. Nyan geubri wewenang keulola harta lé agama cuma hanya seupeurtiga. Seupeurtiga daripada harta gobnyan nyan uroe nyan mantong hak gobnyan. Tapi beugitu nyawöng gobnyan geupeuteubiet lé Tuhan lam badan, Bandum harta nyang geuhnyan kumpolkan meumiliar, hak keuluwarga, hak waréh. Hana lé atra geuhnyan mubacut. Dét na seutia geutanyoe keupada harta, tapi dét na seutia harta keu geutanyoe. Meusi neuk hana jicok lé seulaén daripada lhée krek gafan, dua krek papeuen, dan 2 meter kali siteungoh meter uruek. Nyan jeuet keu cok péng bloe tanoh, 2 meter kali siteungoh meter bak taéh geutanyoe lam uruek, ibloe gafan nyang paleng murah hareuga. Nyan nyang na harta tamilék lé geutanyoe. Barokon geutanyoe tapeusapat-peusapat harta uroe malam, tapi wewenang harta nyang geuberikan lé agama keu geutanyoe cuma hanya siteungoh meter kali 2 meter. Nyan bloe tanoh bak taéh. Dan bloe papeuen dua krek kon 2 ôn. Siôn papeuen ka sép. Gafan cuma hanya lhée lapéh. Han ék tapeuhabéh péng 1 juta. Seubeuna jih manusia meunyoe item pike nyang peureulée péng cuma 1 juta, keupeue tapeusapat le-le that? Keumudian nyang keudua, ék na peuran keuluwarga. Keuluwarga geutanyoe cukôp seutia keu geutanyoe. Tateukeudi geutanyoe peujabat, aneuk buah teucukôp jai. Tanyoe toke, jeuet le that ureuëng beusama geutanyoe. Tapi ék na seutia awaknyan, ék uruek. Watée geutanyoe ka geuba lé uruek, lam uruek, ék binéh uruek, hana meusidroe ureuëng nyang geubri lam agama jak treun lam uruek, jak peungon toke kah, jak peungon atasan kah, jak peungon gurée kah, hana lé. Ék uruek. Soe cit nyang paleng seutia, nyang meudampingi geutanyoe, nyan kheueh amal. Amal seumasa di donya ka lheueh takeureujakan. I jih beutanggong jawab seumeunjak geutanyoe mantong tajak-jak lagée nyoe, iban dibimbing geutanyoe lé amal meulalui ilmu dan amal. Nyoe kheueh nyang paleng seutia trok lam uruek jih nyang tamong. Amal nyang ka lheueh takeureujakan, nyan kheueh jih nyang tamong lam uruek, laén bandum jak woe. Padit na takeureujakan, padit na amal nyang tamé, nyoe kheueh nyoe nyang membahagiakan geutanyoe lam uruek. Maka dalam agama keupeue geuyue wakaf tanoh, keupeue geuyue meuseudeukah, keupeue geuyue peujeuet aneuk? Karena aset geutanyoe masa geutanyoe maté. Sampai u akhirat, aneuk nyang geutanyoe bimbing gét, iéleumé nyang geutanyoe miliki taamai, dan harta nyang geutanyoe nafakahkan bak jalan nyang geuyue lé Allah beumanfaat pada saat ureuëng hana itueng lé geutanyoe, maka nyoe kheueh nyang beumanfaat. Maka geukheun lah oleh peusyair, "Fala ta'budil maula syarikaka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil ilmi." Béklah taanggab rakan nyang jak sajan pada saat geutanyoe kaya, tapi seusunggoh jih nyang jeuet keu rakan nyang jak sajan watée papa. Até ka gasien teuh nyang seutôt geutanyoe nyang keu amal. Demikian mauizah khutbah lôn tuan pada uroe nyoe. Mudah-mudahan menjadi peringatan, pelajaran kepada lôn tuan dan kepada geutanyoe bandum. Amin ya rabbal alamin.